شرط دلوقتي دوانونه خايف فوني في المعمل بيحوز hoje me tchau. Barão. Его ши программу опыта снимать еще движение сейчас в Warface. Ту био зависает, но до этого еще. А ходить снимать еще, да? Блин, слушай. Смотри. Осторожно, граната! عارفين شو الحقيقة ولا Забор делаешь, а я ушу, не тебя. Третья моя касс. Охраняйте коды запуска от врага. Блядь, корон, ценга, бушун, инзам, ара, хуасан. Кидаю гранату! Kubar, hambar, do tam, elkash to adosh, malo uzvar boşat, Onda? Nossa, Vitor, cadê essa chave que tinha me chausa? Ela olhava essa caixa. Elkash, chua watch, malo uzvar. Cadê o seu? Fui barato. Mame. Mame, falta na casa, na rolê. Граната! Осторожно! Bana? Falta na casa, só na rolê. Dela, oksa, каждый день нам пульсо. Не, сова, хана, пошла 35 бокки на бокка. Биом, что вообще садится, все. А вид вот это, шатает его. Tá problema, Только шарит вес, дух ушла, шарит больше, больше, бокки наш ушла. أنا أصلا بك محير ولا لا من جوال؟ أصلا بيعمل هو شو عشان تسوي؟ ده بين جخ جرح. on doit حلو حسن بك on doit حلو أنت لا تشتي عون. يمون Игла стырь в ухо, гранат. Охраняйте коды запуска от Салам алейкум. إلياس خطأ محاول Какой хуяк ты чел был в на основном. Подвал чувак туда-сюда. ليش لسه اشتغل تعالوا ليش لسه اشتغل لسه الشوق قيت وش عوش وات والله شو رين ما شاء الله إلياس команда противника уничтожена. لله مسلم ولا مسلم إلياس يا شباب Охраняйте коды запуска от врага. не чаш больше чане ой вода иду Так, дай сбежим через курятник в основном. Кишка вышабешь через курятник. Лисай, налисай, алло, слушай, налисай. شو موقعي؟ تامبل عم بقول يتعوشوا لساش ده. اصلا صليها شلون؟
ليه кондиционер шоуча ушун щиток тушун. Да, вниз кукшкали уже у нас они. شو اشتريت вечер على غير تنعوى مع خلاص بدي الله كسرون شو Мы победили. Команда противника уничтожена. عين اسود عايزين نقول منك ما يلي. Перенесите их на базу. Раунд начался. Так, ще й оборонну лодку, алболтку. Так, ще вентиляцію, що алболтку. يا شو هندي دقوا جريمر جيروين جيروين Кидаю гранату! فيش كايتو طفي Красавчик. Кицаун тебя, Байтулла. ليش كم بيطلع Кицаун, Байтулла, он дёхаль. Чего мы ждем? شو شو من يا خبر خاط بيه جناب Коды запуска взяты. أري إليك يلا Команда противника разбита. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Раунд начался. عندي دا عشان عندي دا. هي الدقوة فيش كايتو سينا جوا اللي تتصل ديل دحش حبيبي Кицаун сразу, Байтулла. Авой. عليه حبيبي تفضل Противника уничтожено. Раунд. الله أكبر Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. هو حيسس اللقب Раунд начался. Şimdi ya verle şun kendi doldur. الله خبر Граната пошла! علي сразу же то не вот суну. Халло шушун тоуте. Халло алла шун тоуте. Домик. Тебе повезло. Это просто царапина. شنو تيتوي Коды запуска взяты. Не двигайся, я помогу тебе. Команда противника уничтожена. الله أكبر وفات تجديد تيرو لا مو ويلش وارزي كان بارز